Hingke bai bwswk bai tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hingke bai bwswk puila no video no thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo hai no. Hingke bai bwswk tini video kha belai kheno haino uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai direct sini public khe sai phaikha social media o. Hingke bai bwswk tini video no kisa puila ni paithak jora twi kaham khe naitongdi. Tamni hwnle bai bwswk bo video ni bisingtwi buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Hingke abono tini bai bwswk tini video no kisa naikha naikha puila ni paithak jora twi kaham khe naitongdi. Phaidi hingke bai bwswk bisi kok sayawi haino chwng chini video no main topic o chengnani bwkhak thanglai phinai. Hingke bai bwswk kaham khe naitongdi tini no mangpili no. Hingke bai bwswk tini video khe belai kheno uanama singcha bai kirima singcha haino hai direct sini mangpili kha sai phaikha. Hingke bai bwswk mangpili no nugwi bai kaham khe sai manwi tongkha tini video o hai no. Hingke bai bwswk tini video kok bai se tamni hwnle bai bwswk haino hai belai kheno chini borom gwnang chini montri Bikash Debbarma haino hai belai kheno boys hostel eba girl hostel o haino hai belai kheno chwlarokni hostel o belai kheno sidi biri chakur mobile rok manjagwi nai belai kheno swprakjak eba amoni yagulo belai kheno suspend bo pajona wngkha tei amoni yagulo haino hai tei kwbangma no mobile rok manmani bagwi nai belai kheno chini borom gwnang chini sir montri Bikash Debbarma belai kheno thamchi kajak eba belai kheno tongphlajak. Tamni hwnle obo hai khe haino hai rwng swrwngnai hinwi eba lekha pora swrwngnai hinwi phaimani yagulo haino hai obo hai khe hostel o phelek biri pata biri rok sidi rok manwi nai belai kheno chini borom gwnang sir montri Bikash Debbarma cholijakha o student rokno. Hingke bai bwswk mangpili no nugwi bo kaham khe sai manwi tongkha. Tei amoni yagulo belai kheno haino hai chini borom gwnang sir montri Bikash Debbarma haino hai chini o tei o student rokno bo belai kheno kok kaham kaham sai khna rwkha. Tei amoni yagulo bo o student rok bini kokno no khna paikha. Phaidi hingke bai bwswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini borom gwnang sir montri Bikash Debbarma ni khukni bisingtwi ba mangpili bisingtwi chwng kisa kaham khe naina laina. Bo bo hai khe haino hai chini boys hostel ni o student rokno bo hai khe romkha chwng amo kisa kaham khe naina laina. Hingke bai bwswk kisa kaham khe naitongdi tini no mangpili no. Nini boro center boro? Boro, log no hoito lasi. না, চেক করে পাইলে এখানে, ওইখানে। চেক করে পাইলে এখানে জমা দিও না। জমা দিও না। না, এটা কার? Mohola mo. Ganja nungani hori ganja. Mohola mo. Boro sidi mansa. Boro sidi man. Boro sidi man mo. Biri samne. এটা সব যাইব, হ্যাঁ? এটা সব এভিডেন্স রাখন লাগবো তো। রুম 36, 11 আর 12। এটা সব থানার মধ্যে জমা হইব। রাত দাও, ওসি সাহেব। Phone khaidi ni guardian no. Na khaidi ni. Tongo. 54 room number sab to. 54 room ni na? 54 room ni sini sa. 54 room ni borok alada. 54. 54 room sab sab to. Sab to nokho de. Alada khe nokho de. 54. Kaisa bo? Ha? Kaisa bo to. 54 sab to. 54 ni. Hingkai mo tamo? Bor tong thanoro? O 54 khe sab tongma? 54 sab tong. Tangha? Nor bo class? Nong guardian nang khobor di thani. Khobor di tlang thang bai san nang. Phone khaidi. Come here. Bai yang thani. 54 man jakha mo. Duijon bumung sidi. Guardian de phone koro. Loye ja jai toko. Guardian de yaphana. Kintu man thake suspend khaina. Koto yaphai thani. Kono khaiya. Nok guardian de yaphana. Hani. Jemni mane nijini sititwi jodi yaphakha kono khaiya. Jodi na chwng jodi na check khai manjakha suspend khaina tonya. Totong nongni, nongni totong, nongni guardian ni thani chwng yaphai rwnai. Suri. Kono khaiya ni guardian thani yaphai rwnai. Nong nong kono khaiya thani. Sititwi norok ang jagan sanga saka yaphai rwnai hani guardian. Bujikha? Ha? Earphone. Thani tori thani. Bohot porishrom khai tongo cherai rokni bagwi. Hopung sapung bongni tomung chamung bahai khe tong, fan da choli, light da choli, bongni bathroom bahai, borok twi kaham da man, porasona bahai khai khai man, mwtwi mang chaitogwi tongo. Borok jodi no bujiya hwnkhe bongni future, borok o cherai rok chini bobisot, thinangni bobisot borok. Agami dino borok officer kotor kotor wngnai, chini society no borok lead khainai, agami dino chini society ni athukri borok. Aboni bagwino jotto guardian rok thani ang request khaio, jotto o jaga somosto Tripura rajyoni guardian rok thani ang appeal khaio, norok jotto cherai rokni nono naikol di, karon super ni pokhe joto sombhob ya, ani pokhe bo joto sombhob ya, norok chwngno sahajyo khai di, o cherai rokno bobisot gothon khaina bagwi sahajyo khai di. Karon wngya khe chwng, sudu chwng o jaga principal thani yaphari phaikha, o jaga master thani yaphari kha, borok khai maya. Aboni bagwino norok bo chwngno chubai di. Tini o cherai rokni bobisot tamo wngnai? Tini borok oro ganja nungo, biri nungo, discipline mani ya khe tamo wngnai borok? Future hamya wngnai. Aboni bagwino tini phaimani borokni board je gumjang choli tongo, bongni porikha phai choli tongo, ang khoj khobor nakha. Jera cherai rok porasona khainai, 12 o exam rinai, borok kaham porikha wngkha, bongni future tei kaham wngthung, porikha kaham wngthung, ang Ishwarni thani surio, tei ang bobisot kaham wngthung surio, mwtwi khai choli mangla. Aboni bagwino legal action nakha, koyekjon cherai rok ujani suspend khaijaknai. Belai hambai. Ganjani khorokbo sibini ganjani. Jebo kaham khe norok masoni sipini swngdi. Ang norok jemon agini norok phwrwngkha kaham kaham khai. Bujiya khe norok sabo swngdi. Norok 6 cube bwswk nai, aro soi tina tongo, 216 nai, 9 cube khe bwswk, 9 cube 9 cube bwswk, 729, aro norok masoni norok maya. Ma sanai, joto ma sanai. Thik ase? Nga nijino doctor, engineer, kotor kotor chakri khaikhe norok sanai. Hwnkhe kaham khe porasona khai. Result kaham khai. 12 rok khai kaham na kha porikha. Yang kha hamya na. Ha? Kaham na mai kha? Norok ba buni sa joto ni ses ses toble. Eklavya school ni cherai rok mane joto jaga talent. Je lachinai, kirinai, jibono kuno success wngya. Labo lachiya, kibo kiriya. Patal kuno sisini. Ha? Iron Lady bo. Kibo kiriya. Labo lachiya. Bujikha? Bo hai mangnai. Life ko success khainai. Bujikha? Nong tei koita subject tongkho? Tei charta. Khwna toto. Tei bodina. 11. Tei bo tarikho paisa nongni. March, April ni 2 tarikho. Kaham khe pori phaidi do. Hwnkhe ang khwnamani nong thani mobile tongo hinwi khwnamani. Toto. Thik khe sadi. 50 ta mobile mankha. 50 ta mobile mankha. 50 ta mobile mankha tabuk. Pachjon suspend. Ganja, siddhi, drug, biri, chaku, 50 ta mobile mankha, suspend pachjon. Tabukno buma bupha chwngno rikha, pachjon suspend. Bujikha? Bwrwi seklaina bagwi chaku. Chaku takhani tini sa office go school logo. Promise khe nongno ang kono khaiya. Nongni mobile kono khaiya chwng. Kintu chwng jodi no searching khai mankha khai, mobile bo maya, tei hostel ni bo man rok hwnna. Buji bai khna bole? Ha? Toto? Kwrwi? Na searching khainai se? Khai bai sinai? Totong nongni? Ha? Totong sade? Kwrwi? Nongni mobile tong khe didimoni chwngno yaphai tong. Chwng twlangya. Norok nangphuru kok phuru nahardi didimoni. No? Chwng khe searching khaisinai? Khaisinai? দেখবেন, তারা জল পায় না। আমরা গিয়ে যেখানে জল কিভাবে যাইতেছে? এটা তো মানে আমি জানি না স্যার, নতুবা ব্যবস্থা করেন স্যার, কেউ কইছে না। আপনি কেউ কোনো লাগবে না। তাদের রুমে ফ্যান চলেনি, তাদের রুমের লাইট চলেনি, তাদের খাওয়ান কিতা, কিভাবে খায়, কিভাবে থাকে। খাওয়ার কথাটা পরশুদিন তারা আমার একটা তারা কয় চালের মধ্যে ওই পোক কইছে স্যার, কইছে স্যার, আমি কওয়ার সঙ্গে সঙ্গে ওই দিন পরিষ্কার করার লাগিয়া দেখো তারা রে। মহিলারে ইয়ে করছে। যারা রান্না করে দেখো। Bade, ang phaiphuru saya kan nokni abi. Ha? School dress. Kiri dekha. School dress. Nokni school dress subui tongo. No. School. Juta. Juta. Tarpore dress. Program ghor. TV ma manai. TV, TV naina bagwi phaikha. Aisa. Hoi. Tabuk ko swnam tongo, tei swnam tongnai do. Nokni bagwi swnam tongo. Borokni bwsa bwtwi da. Yang phaida ba. Tiprasa mang no bole borok. Mo joto ni cherai mang da. Bwsa da. Hor bwswi norok kwtham. Nwng masa bo masa. Nwng khe phanai, tei songnai khe. Haya. Nwng sak songsa. Tamni, tamni room o sabo. Farewell bagwi. Tamni. Oi. Borok complain rio. Mai rombo yong masa hwnwi. Sogwi sari di. Tangwi tongnai se. Dorkar nangkha wani wani ma thunai. Mai kisa se khorsa ta thini jodi na mai hamya ta kisa bahai gang nai ba. Pero mai busu tabo khorsa khorsa tabo. Mai rom sogwi sari di. Kaham kai sari di. Kaham kai ekdom poriskar khe sari di. Bujikha? পাওয়া গেছে নি মোবাইল? নেই, আছে নি মোবাইল? বিল্ডিং এ পাইছে না। ওই বিল্ডিংটা চেক করো। ওইখানে bubo kaham, bubo hamya tabuk norok babi maya. Jei matro norok college o kanai, university thangnai aphuru wngkhai uansukma sinai. Tabuk wngkha khai kaisa chwla jora ang nono hamjago hwn sakhaino mobile nai, ano hamjak hwnwi painai. Bujikha, wrong number no ses khai jibon. Ha? Aboni bagwi no norokni mobile didimoni thongde norok kam nang phuru ba kok sadi norok. Bujikha? Kharika, excuse kharika, chance khaika, kebno tongkha khe thani ujari khai. Naitukma chwng manjakma pore wngkha, tei mobile bo kwlaina suspend khainai. Thani, kuno wngya thani. Norok ani bwsa bwlai ang saka norokno thani. Thani. Thani, thani. Je tongnai ni phebe thani. Kuno wngya nera, thani. Thani, thani, thani. Thani, mwnai, thani. Mobile to hari di na. Tabuk to mobile no maya. Tei no hostel no kari rijaknai. Tabuk chwng call khainai. Break rule khaijak norok. Tam khainai se norok no. Norok okram se tam khainai. 11, 12 sade. Aisa mo mobile ni malik no tam khainai. Ha? Last chance. Warning. Thik ase, nong kok narikha. Bwrwi rok le nong kok narikha. Hamni sade ke tophon kosi de. Tophon kosi de. Bosi ya tang kare ta. Kalang kare, kalang kare, kalang kare. Moni ni. Moka. Moni ni. Nang nini mobile no, amo no khai diba. Mana nong didimoni phone kalang nai. Bujikha? Didimoni phone kalang do. Ha? Ano charger na. Borok joto kalang nai didimoni do. Moka. Moni ni didimoni phone. Didimoni no hari. Robi bandi no pura sapai khaidi. Room sapai khaidi. Joto sapai khe di, hwnkhe toilet rok sapai khe di. Do. Tei waisa ang buphuru phainai. Tei waisa Robibar. Norok bai nini guardian bai koi wngnai. Nokni guardian bai student, guardian, ang school ni master joto bai program khainai, o dino norok bai mai chanai ang. Ha? Thik ase? Gai thangkha? Hambai. Kaisa kok sana. Sadi, sadi. Chwng to kaisa basketball. Volleyball. Basketball, basket. Basketball. Nini mung tamo? My name is Sapanti Reang. Reang boroni para? Amarpur. Nwng bo police ni mwsagam na police? Ha? Sir, tamo bai tini je o Eklavya school bo khainani. Belai hambai joto media rokno. Norok joto media rok saimano kisu din swkang mo school o kaisa, ang bo social media ni bisingtwi nukha. Onek o cherai rok bisingkhola wng tongmani. Aboni bagwino ang o somoyo ang Delhi tongmani ang phaimaliya. Ang Delhi ni sokphaikha, Delhi ni sokphaima pore tini ang tini borokno surprise visit khaina bagwi ang phaikha. Phaimani pore ang cherai rok bai malaikha. Karon board exam bo choli tongo bongni 10, class 10, 12. Hwnkhe ang super no phone khaikha, tarpore principal no phone khaikha. Ani loge super tongo, principal tongo, teacher rok tongo, tei Champahor ni thana ni OC saheb tongo ani loge. Ang phaiwi cherai rok bai malaikha, kok sakha. Swkang bareno ang bongno sakha je norokni mobile jodi tongkha khe norok swkang bareno hand over khai ribai. Jara hand over khaikha borokni guardian rokno chwng jotono mobile phirok ribainai. Hwnkhe jara mobile hand over khaiya, oi chwng jodi searching khaima mamani, borokno chwng suspend khaikha, dui tin jon no suspend khaijaknai, karon onek cherai rok ganja bo manjakha, sipi manjakha, mobile manjakha, onek mane hatura, ei chakku makku bokhok bokhor sok manjakha, je cherai rok mane school kaham poribesh no nosto khainai, borokni bagwi o jaga kono jaga kwrwi, bobishoto ang naio o school kaham wngthung, sunamni soke jara board exam rwnai, class 10, class 12 borok first division pass khaithung, doctor, engineer wngthung, chini bobisot wngthung borok, Tripura ni sompot wngthung, rajyo ni sompot wngthung, jati ni sompot wngthung, dopha ni sompot wngthung hwnwi ang asa khaio. Bwskango borokni future kaham wngnai. Aboni bagwino jara cherai khwnai tongnai rok, borok school o kuno ragging khaiyawi tongnani bagwi jotto buma bahan thani ang koyo, request khaio, norok kuno cherai rokno mobile ta ridi. Ang sara Tripura ni joto guardian rok thani appeal khaio je any hostel, je kuno hostel, kuno guardian rokno ang koinai, norok dotino joto cherai rok thani o mobile recovery khaidi. Sara Tripura rajyo o joto hostel o ang mo searching khainai, jotono ang o recovery khainai, o mobile rokno recovery khainai. Agami dino joto hostel o ang thanai, agami dino joto guardian rokno ang appeal khaio, norok jotono recovery khaidi, cherai rokno mobile ta ridi. Jodi no tonnani hwnkha khai, hostel super ni thani tondi, hostel ni principal ni thani tondi, jodi no nogo kok sanani, emergency kok sanani hwnkhe kok sanani. Hwnkhe cherai rokno bobisot hamnai, karon mobile tongkhai cherai rokno, mobile ekdige kaham, ekdige hamya. Besibak cherai rok hamya ni din thang tongo. Tini cherai rok nukha na bwle norok, nok media rok nukha. Ganja, ei, drugs, borok mankha borok. Mobile bai phone khaio, tubui phaio, peddler. Hwnkhe aboni bagwino o mobile hamya. Karon student hakchalo thangmaya. Hakchal thangmaya hwnkhe hakchal borok bongno tubui phaio. Mobile tonman bagwi tubui phaio. Aboni bagwino mobile belai hamya. Tini OC sir no belai belai hambai rwo ano chubamani bagwi. Tei principal bo chubakha, super bo chubakha, jotono chubakha. Bwskango mo action chalo. Belai belai hambai.